Hawakan mo yan, sir. Yan. Sige, yan. Sige, konti pa baba. Sige, sir. Baba mo na yung kaliwa mong paa. Ng konti. Yan. Sige, baba mo pa. Hindi dyan, wag dyan. Sige. Dito? Dito? Baba pa, sir. Baba pa, sir. Meron ba dito? Yan. Hawak sa malaking kuwan, sir. Sanga. Yan. Diyan. Final touch. Sige. Yan, sir. Diyan, yan bato na yan. Hawak ka dyan. Sige. Yan. Ipit mo ng tamo. Yan. Naku. Fair. Putang ina mo.